d-iban ara akk, sanda i yerra akka uday? Ulac-it, ur d-iban ara, yeskibi iḍelli. Ẓer d acu-t umexluq-nni i d-iffɣen akka. Yerra ttaf Lwennas yettḥewwis fell-i. Yerwel deg uxxam. Allah ma yettsetḥi. Nekk jemɛeɣ-t-id, netta yerwel. Yernu tameqqrant-is. Qecciw. Ad netta waqil. Yella wi yellan? Aho! Ar tessewḥac tezniqt-agi. Acu-t wagi? D nekk i d winna.